Hi, welcome back to my YouTube channel, Clear Creative Vlogs. Kardom kadokave aphanta, nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo. Lapen neli ta mesen lang, pini neli nanglitum aphan nangpaklang ponji abangke Umrangso kachethang nei adim lo, neli ke pini si first lang kedamji. Non abangke dambomlo jo, lasi nanglangdun bom non de nanglitum sitame hedi. Anpar abangke pini a-weather abangke arve hedi, jangsir ajat jo, ingsam-e ajat a-weather lo pini abangke hedi. Anpar abangke jo tovar ari along hedi, theso kumbong arong theklonglo, amatsi ne abangke nening dokpik mati di, amatsi kecholik pon athe he, keve ponlo. Hanse Ronghang lapen Kangmoi han along kejok sitame nening hangpik neke. Anpar ke lake up menthu pen kitum hedi. Lahai dolo nening hangpik, amatsi ne abangke tovar along theklong ma hedi. Keve ponlo jo athe he, athe ta dopik. Non abangke dambomlo jo. Anpar ke Umrangso ali lo de lake, alangtha ali mepik an. Pini a-weather ke arve jangsir mati di, amatsi domepik an lo jo, thengpi arvo ta lirsip sap lo, langtha langmepik an. Anpar abangke jo, lake Umrangso a-gate lo de jo, langtha langmepik an, wow, jo. Kecheng a-gate lo lake. Anpar abangke pu abangke garden jo, mir garden. Anpar ke wow, langsai de jo langtha. Apirthe pensi langsai de, oh, kelangme, pini si first lo neke ketheklong. Jo langtha, babli arsi ma hedi, langmepik an. Umrangso pu ladak lo de jo, Umrangso lo lake, langtha langmepik an. Anpar abangke nening ke karong onglo netum ke hedi. Jo tomon dopik, la lang tomon bot he. Ichun ta laso nangjap phoi phoi detlo. Jo pu-an ta langsai detlo, langmepik an jo, hul hai abangke hemtap, hemtap susu. Pu-an abangke damdedetlo, anpar abangke jo langtha. Pura langsai detlo, thengpi ke rong ta ave ne theklongle, thengpi ke. Ichun hedi jo langtha, ekdom tomon ke-ong ong he. Mane nangjap phoi phoi detlo, la paklai thu-etlo ichun. Ke lang adung an dampo de, nanglangdun non nanglitum sitame, lang chethengpik ladak hedi, chinglu ret meme jo. Jo hu laso anglong abangke hala le sanchom isi lo, anpar abangke ladak lang si pangkai pet lo hedi jo, langtha pura langsai detlo angton pensi. Anpar abangke jo lake thengpi abeng ladak ingni lun nangpo, anpar abangke photo chothai nangpi jo. Ladak abangke photo chothai dunlo de jo, langtha langmepik an, anpar abangke lang adung an si dampo pulo neke, nanglangdun non de, dambomlo non abangke. Jo tomon dopik mati di, domepik an ladak hedi Umrangso, domepik an, tomon dopik an. Anpar abangke jo bap ta lirsip sap lo. Lang adung an si dampo de, nanglangdun bom non. Oh, panlang jo. Jo, dai hol song long long ke para apolo bon labangke jo gari ali do thorlo. Abangke lang do-o ma he jo. Chechar-etlo la ali apot anta, gari dam ali ayan ta hedi. Anpar abangke jo langtha, lang angring kevang kethe the jo. La lang tomon pulo phere meme jo. Langtha. Wow. Lang angring thepikpik an jo. Tomon pulo lake, lang atomon. La-an kelangme jo Umrangso pu henlo si chethang re, chethang re lo, langmepik an mati di jo langtha. Pura langsai de apirthe pensi jo langtha la. Tomon pulo, lang angring kevang kethe the jo. Jo. Pu krepring, krepring etlo, chingdoi ring, chingdoi ring etlo, lang kevang hedi jo, langtha lang chethengpik an jo. Ke Umrangso lang lo jo, lok klingyat. Iron ave laso lang ke hedi. Jo, langtha. Bap ta lirsip lo, lang arlo ta jo. Lang tomon lo jo, asai asai lo kedam. Chethengthu ong he, lang ala bap anta theklong-et an lo. Lang along kehap damlo jo, lang hedi chethengpik, alang ta ingsampik an. Jo langtha hu akharno an kedam hai hedetlo, la kangdai along an abang si hedi kedo lo. Non abangke lang along ta, lang ta hat long-etlo, anpar abangke hala thengpi kedo along hedi, la thengpi abeng kedo adim alongsi kedampo, hadaksi photo hai chikli nangpo, non abangke dambomlo jo. Anpar abangke kelang adim abangke hedi lang cholo dak ke lang, anpar ke la thengpi hedi erong rong ni dolo, langmepik an hedi adim abangke jo. Langtha pura angton pensi langsai detlo jo. Anglong pen jat. Anpar abangke ne abangke langtang-etlo ladak abangke hedi. Photo chikli nangpo pulo, non abangke hedi photo chothai nangpo ladak lo. So thengpi rong lo jo. Thengpi abeng along. Dak lo photo chothaipo, anpar abangke kaprek adim alongsi langthupo non abangke hedi jo. Anpar abangke dambomlo jo, ali hingnopik jo, lapu ali abangke hedi. Jo, dak pen ta dambom ta hedi, lang chechar-etlo, angton pensi langsai de mati di jo, adim abangsi. Jo langtha langmepik an. Anpar abangke ho lahai langsai dilo, ho apar abangke thengpi arong do he jo di. Thengpi arong kedo abang le kaprek anat lo. Anpar abangke thengpi kave nai alom le kaprek adim anat lo. Dak adim le isi vet pusitame he. Chihlo hoi hoi puja he. Jo, anpar abangke dai bap vang-o amat langmepik an jo. Langtha bap lir sip sap sai dilo thengpi arong hai te di. Thengpi abang do-an i jo. Konane erong, konane erong lason jai di o. Langtha langmepik an. Anpar abangke ho laso ahem tap along le damji pu jo. Langtha langmepik an mati di. Non abangke hem tap along dam pu jo. Nang langdun non de hadak. Dambomlo jo kele pulo. So hem tap along lo langmepik ko dai. Photo chothai kangpo pi lo. Jo. Karludin ta palangme soli color hi lem he di o. Abangke lake angsong lo jo. Non abangke hem tap angsong pen angson-et lo jo. Phere hik kedo laso hem tap angsong along neke hedi kedo dam he. Anpar abangke pini abangke la-an vet lo hem chedampo pulo. Jongsi langmesen pulote like nangpitha lapen nang subscribe dunvek tha chinghon pen. Pen chorolo kadokave aphanta neli vlogs nangkelangdunver apot. Pini abangke an vet lo. Bye bye so aphanta.